Ka leh apa? Leh ya. Leh tŭ srai ni jing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Čưng ñu anăn mlam anei, insya Allah, tơkai kăn hei pơtô maudhu tơkai kĕ kŏng tơlâo tơkai mơyai mơ̆ng gơ̆ng rơkŏn iman. Čưng ñu anăn tơlâo tơkai mơyai mơ̆ng gơ̆ng rơkŏn iman, nao pă. Čưng ñu anăn tơkai hâo mơyai tơlâo mơ̆n anăn yơh, tơkai tha lĕ rơkŏn iman, tơkai ñu năm pơkă, ti sa ñu yơh iman hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ti dua ñu iman hŏng tôm tôm malaikat ñu, tơkai ti klâo iman hŏng tôm tôm kitab kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo pơtuăn mai. Tơkai ti pă ñu anei yơh, tơkai iman hŏng tôm tôm rasul ñu. Čưng ñu anăn mlam anei tơkai kăn hei pơtô mơ̆ng gơ̆ng, tơkai iman či, anăn yơh rơkŏn ti pă, iman či hŏng tôm tôm rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Čưng ñu anăn tơkai ƀuh lĕ, insya Allah, mlam tơkai kăn hei thâo lĕ hai mơnơ̆ng či rasul, rasul, tơkai hai mơnơ̆ng či nabi, nŏng čơmnao nabi tŭng pih kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo sơpot tŏ tơlam Quran anăn. Čưng ñu anăn tơkai ƀuh lĕ nabi, nabi kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo sơpot tơlam Quran. Kŏng tơkai thâo mơ̆n anei yơh, tơkai 25. Nabi, nabi kŏng tơkai thâo tơlâo, tơlâo mơ̆n anăn. Tơkai nabi, nabi hâo kăn đôč ni, hâo kăn Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn sơpot khan mơ̆ng gơ̆ng gao kisah atâo čơnih čơnih tŏ tơlam Quran anăn yơh, 25 nabi. Tơkai tŏ tơlam nabi 25 anei yơh, tơkai čơmnao kŏng nabi tŭng pih anei yơh, tơkai gơ̆ng kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtuăn kitab, hâo anei lĕ kitab ya kơmpi. Tơkai anăn gơ̆ lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtuăn kitab tơkai kơmpi anăn yơh, gơ̆ anăn či rasul gơ̆, či rasul, či nĕ nuam sa rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn gơ̆ tơlâo tơkai hâo khan yơh lĕ, yua pơ gơ̆ iâu nabi, tơkai yua pơ gơ̆ iâu rasul. Tơkai anăn čŏng kă sĭt nabi hŏng rasul anăn. Tơkai nao anei lĕ găl găl nabi, găl găl rasul ñu nabi. Tơkai hâo kăn găl găl nabi anăn rasul ôh. Anăn nah, tơkai anăn tơkai kăn hei thâo lĕ găl lai nabi, tơkai găl lai rasul. Insya Allah. Čưng ñu anăn tơkai ƀuh lĕ nabi kŏng tơlâo gơ̆ng kŏng tơkai thâo anei yơh nabi, Nabi Adam alaihissalam. Tơkai Nabi Adam anei gơ̆ pơngăn ñu lĕ Abul Bashariyah. Či mĕ atâo či mư mơnuih lôk, manusia tŭng pih. Kơ yua tơkai thâo lĕ Adam či hơgăng, mơnuih hơgăng kŏt kŏng čưng tơlâo pih. Pơtŏp mơ̆ kĕ hâo Hawa, tơkai kơ hâo mơtô puč pŭng rơhôt ƀiă tal găl gai anei. Anăn yơh lĕ Adam. Tơkai Nabi Adam anăn yơh umur kăn anăn pơhai či 1000 thŭn. Nabi Adam alaihissalam anăn nah. Tơkai Nabi Adam anei kĕ anăn yơh gơ̆ng hâo tơ kăt tŏ ti čơ̆, čơ̆ ha sa. Anei kơ lĕ čơ̆ anăn tŏ ti plai Indi dih. Kŏng gơ̆ tơ Nabi Adam tơkai anăn nah. Tơkai tơkai ƀiă dơ̆ng lĕ, gơ̆ tơ Nabi Adam anăn tŏ ti Jabal, hâo anei lĕ čơ̆ Abi Qaus, tŏ ti Makkatil Mukarramah. Tơkai nao hâo anei lĕ tơkai ƀiă tŏ kŏng lĕ gơ̆ tơ Nabi tơkai tŏ ti Indi, hŏng tŏ ti Makkah. Tơkai anăn sahih ñu, wallahu a'lam. Kơ yua tơkai ƀiă tŏ lĕ tơkai anei kơ lĕ tơ tŏ Indi dih, anei kơ lĕ tơ tŏ ti Jabal Abi Qaus tŏ ti Makkatil Mukarramah. Tơkai Nabi ti dua, anei yơh Nabi Idris alaihissalam. Tơkai Nabi Idris anei anăn yơh umur kăt kŏng kăt tŏ tiŭ tŏ tơlam ƀâo lâo anei yơh 965 thŭn. Čưng anăn tơkai ƀuh lĕ nabi tơlâo tơlâo umur kăt lô lô, 1000 thŭn, 960 thŭn. Nah, ƀuh gơ̆ hâo anei lĕ sơmăn tơlâo anăn umur kăt anăn lô, hâo kăn yua tơkai mơ̆ng anei nah, tơkai mơ̆ng anei 60 thŭn anei čăp đam. Čăp đam, nao pơđao pơđao yơh. Tapi umur nabi tơlâo tơlâo, umat tơlâo tơlâo, tơkai 1000 thŭn, tơkai 900, 900 kơ čơnih čơnih kŏng. Yua kơ tơmai Nabi Adam tơ Nabi Idris. Tơ Nabi Idris mơ̆ng đei kơ anăn yơh, anei thâo lĕ umur kơ anei 965 thŭn kông kăt tiu tŏ tơlam bao lâu anei. Tơ ti klâo anei yơh Nabi Nuh alaihissalam. Tơ Nabi Nuh gơ̆ blai gơ̆ kơ ngăn kơ lĕ Shaikhul Mursalin. Hŏng anei gang kông Shaikhul Mursalin hŏng lĕ yao mê gang kông nĕ nŏm sa ƀă Allah Subhanahu wa Ta'ala anei. Tơ Nabi Nuh alaihissalam hŏng anei lĕ kăt tă wah kông kăt kơ đei samai anăn yơh 950 thŭn. Pơ anăn lĕ umur kông kăt dôk tă wah kông kăt anăn. Tapi umur kăt pĕ wallahu alam, pơ anei kăt lĕ umur kông kăt dôk tă wah kông Nabi Nuh anei 650 thŭn. Tơ tơlam 650 anei, tơ hai tui ôkê, lĕ lĕ tơ hai tôm gơ̆ mơ̆ng kông tui Nabi Nuh, sămbai tơ nư čô, sămbai tơ tiu nư kăt anăn kơ kăt hŏng či tui Nabi Nuh hai. Anăn nah. Tơ anăn umur Nabi Nuh anăn ai hal pao thŭn, tơ wallahu alam, tơ săm khăn, umur kông kăt tă wah kông kăt anăn yơh, 950 thŭn. Nah, kăt tă wah kông, tă wah kông kăt, tapi kông kăt phê lô anăn tui Nabi Nuh ôh. Či anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ plĕ plĕ, wĕ ia, ia tao, ia čŏn tơpih lĕ lĕ tơ kông Nabi Nuh, kông hŏ đĭ hŏ Nabi Nuh anăn mơ̆n. Tơ ti pă yơh anei Nabi Hud alaihissalam. Tơ Nabi Hud anei, hŏng anei umur kăt anei 464 thŭn. Hŏng anei lĕ tơla sĭt tơ 400, 500, 900 pih. Anăn Nabi Hud alaihissalam ti pă. Tơ Nabi Hud alaihissalam anei yơh gơ̆ tơ kăt anei tŏ ti Hadramaut. Hadramaut anei tŏ ti plei lĕ Makkatil, ti plei Arab, ti plei Arab anăn nah. Tơ anăn Nabi Hud nah. Tơ ti lơmơ̆ anei Nabi Saleh alaihissalam. Tơ Nabi Saleh alaihissalam anei hŏ riwayat, hŏ khan lĕ kăt anei mâo tôm, mâo tôm ôh. Tơ anăn hŏ khan lĕ kăt anei hŏ tao mlai kơ mlai ôh, Nabi Saleh alaihissalam ti lơmơ̆ anăn nah. Tơ ti năm yơh anei Nabi Lut, Nabi Lut alaihissalam. Tơ Nabi Lut anei kơ anăn kơ, hŏng tơ riwayat lĕ khan lĕ kăt anei mâo tôm, tao tŏ, tao ti mlai, tao pih mâo ti mlai, tiu ti mlai, kơ hŏng tơ riwayat, hŏ khan lĕ Nabi Lut alaihissalam anei kăt mâo tôm ôh. Tơ ti kjuh anei yơh Nabi Ibrahim Al-Khalil, gơ̆ pơngăn lĕ Abul Anbiya. Kơ yua kơ anei či mê Nabi. Gơ̆ pơngăn kơ anăn nah. Tơ anăn Nabi Ibrahim alaihissalam kơ anei anăn kăt tiu, tao mâo kăt anăn 300 thŭn. Kông tŏ tiu, tŏ tơlam bao lâu anei. Tơ ti tơpăn yơh anei Nabi Ismail. Nabi Ismail alaihissalam, lư Nabi Ibrahim. Tơ Nabi Ismail anei mâo kăt anei 137 thŭn. 137 thŭn, Nabi Ismail anăn nah, nư Nabi Ibrahim alaihissalam. Tơ ti sơmnăn yơh anăn yơh Nabi Ishak anei kơ anei kơ anăn, anăn yơh tơ umur kăt anăn 180 thŭn. Nabi Ishak ti sơmnăn anăn nah. Tơ Nabi Ishak anei, hŏng anei lĕ tơ kăt anăn tŏ hŏng, Nabi Ishak anei nư Nabi Ibrahim ngai. Kơ yua Nabi Ibrahim anăn tơ nư mei kông Nabi anăn tôm, tơ Nabi Ismail, tơ Nabi Ishak. Tơ Nabi Ishak anei yơh tơ pĭ Nabi Ibrahim yơh, tapi Nabi Ismail anăn tơ kăt anăn tŏ ti Mekah Mukarramah dih. Ti pĭ mei kăt Nabi Ismail anăn. Tơ ti 10 anei yơh Nabi Yakub. Nabi Yakub mei mơ̆ng kông Israel, Bani Israel. Tơ Nabi Yakub kơ anei anăn yơh mâo kăt anei 147 thŭn. Hŏng anei lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ pă wafat kăt anăn tŏ ti plei Mesir, plei Egypt, kơ anei anăn. Tơ ti 11 anăn yơh Nabi Yusuf As-Sadiq alaihissalam. Tơ Nabi Yusuf kơ anei anăn yơh umur kăt 110 thŭn. Sĭt 100 pih nŭ pih umur Nabi. Tơ Nabi Yusuf, hŏng anei lĕ kăt pih mâo tŏ ti plei Mesir, plei Egypt. Tơ ti 12 yơh Nabi Shuaib alaihissalam. Tơ Nabi Shuaib kơ anei anăn, hŏng tơ riwayat khan lĕ kăt anei mâo tôm ôh. Tapi tơ riwayat khan lĕ kăt anăn tiu. Hơtiu rơwiang sơmăn Nabi Yusuf, tơ Nabi Musa, hŏng anei lăm rơwiang sơmăn anăn, hŏng anei Nabi Suaib anăn kăt hơtiu tŏ tơ sơmăn anăn yơh. Tơ ti 13 anei yơh Nabi Ayub As-Sabir, gơ̆ pơngăn lĕ kơ As-Sabir, hŏng anei lĕ gang kông tơgŏm khăng jơ̆ gơ̆ pih. Sơphŏt phŏt tơgŏm anăn nah, Nabi Ayub alaihissalam anăn. Tơ Nabi Ayub anăn yơh mâo kơ anăn 93 thŭn. Tơ anăn tơ ƀuh lĕ, hâo Nabi hơtai ta mơ̆ kơ čăp đăm mâo kĕ kĕ anei yơh. Đó anei, ƀĕ mơtal Nabi tơ anei gĭt ta kĕ anei kĕ. Čang anei Nabi Ayub kơ anei anăn mâo 93 thŭn. Tơ anăn ta kăn, gơ̆ ta kăn anăn tơ ti plai Sam dih, plai Sam, Dimas anăn plai Syria, gơ̆ lĕ anei nah. Tơ anăn 34 anei yơh Nabi Zulkifli. Zulkifli alaihissalam. Tơ Nabi Zulkifli anei kĕ, kăn hâo tơ ri bơjăt khan lĕ, kăn mâo tô mâo gai. Kơ yua tơ hâo kĕ bơčĕ ôh anăn nah. Tơ anăn 35 anei yơh Nabi Yunus alaihissalam. Tơ Nabi Yunus kơ anei kơ hâo tơ ri bơjăt khan lĕ kăn anei mâo tô mâo gai. Tơ anăn tơ hâo thâo ôh, wallahu alam. Tơ anăn 36 anei yơh Nabi Musa bin Imran Kalimallah. Nabi Musa kông đe thâo lĕ, nao mă pơkăn nao ti ngŏ kon Pharaôn anăn nah. Tơ Nabi Musa kơ anei yơh mâo kăn 120 thŭn. 120 thŭn kăn, hŏng anei lĕ kăn pih mâo tơ ti plai Egypt, plai Msir, tơ ti đăm ƀăn Sina. Hơtai mơ̆ng, hŏng anei lĕ hơtai mơ̆ng, hơtai mơ̆ng, hŏng anei lĕ Nabi Harun, hơtai anăn kăn pih mâo gai. Tơ anăn 37 ñu Nabi Harun, Nabi Harun Allah Subhanahu wa Taala bơjun mơ̆ samơ̆ hŏng Nabi Musa. Hŏng anei lĕ Musa wa Harun, kơ ta wah kon Pharaôn, nah, pê anăn nah. Tơ Nabi Harun kơ anei anăn yơh mâo kăn 122 thŭn. Tơ anăn kăn pih mâo tơ ti plai Msir gai, Nabi Harun kơ anei anăn nah. Tơ anăn 38 anei Nabi Ilyas alaihissalam, tơ Nabi Ilyas anei kơ hâo ri bơjăt khan lĕ, kăn mâo tô mâo gai. Kơ yua hâo kơtap tarikh atâo kơtap kơ hâo bơjĕ lĕ kăn anei mâo tô mâo Nabi Ilyas kơ anei anăn nah. Tơ anăn 39 anei ñu Nabi Al-Yasa alaihissalam. Tơ Nabi Al-Yasa anei kơ tơ hâo thâo gai kơ yua hâo ri bơjăt khan lĕ kăn anei mâo tô mâo. Anăn nah. Tơ anăn 20 anei ñu Nabi Daud alaihissalam. Tơ Nabi Daud hŏng anei lĕ kăn, umur kăn anăn 100 thŭn. 100 thŭn. Tơ lăm 100 thŭn hŏng lĕ kăn ngă čĭt tao anăn 40 thŭn. Kơ yua Nabi Daud anăn kăn, hŏng anei lĕ krung ri čĭt tao anăn, lăm umur kăn hŏng anei lĕ kăn čĭt tao lăm rơyă kal kăn tiŭ anăn yơh 40 thŭn. Nabi Daud alaihissalam anăn nah. Tơ anăn 21, 21 anei ñu Nabi Sulaiman alaihissalam. Tơ Nabi Sulaiman anei mâo kăn gơ̆ mă kĕ gai nah, 12 thŭn. Nabi Sulaiman. Tơ anăn tơ păng kisah Nabi Sulaiman, kơ yua lĕ tơ hâo tun lăm jai mơ̆ng pơwăt Nabi, pơhai ji, tơ thâo yơh, Nabi Sulaiman ñu pơ, Nabi Hud, Nabi Ayub kơ pơ, kơ pơ anăn nah. Tapi tơ insya Allah yua lĕ hâo tun kăn jai pơ păng mơ̆ng pơwăt Nabi anei, Nabi anei tơ anăn tơ ai kăn hĭ thâo, tơ tong pơwăt Nabi kông khan kơ anei anăn. Tơ anăn Nabi Sulaiman kơ anei kăn mâo kăn anăn lĕ 12 thŭn. Hŏng anei lĕ kăn krong ri či sđăč, či tao anăn, pêl kăn 12 thŭn. Tơ anăn hŏng anei lĕ 40 thŭn anăn kăn tơ lăm tu anei ti či tao tơ lăm zaman anăn. Tơ anăn 22 anei Nabi Zakaria alaihissalam, tơ Nabi Zakaria kăn mâo kăn 150 thŭn. Nabi Zakaria. Tơ anăn 24 anei Nabi Isa bin Maryam alaihissalam. Isa bin Maryam. Hŏng anei lĕ Isa, nư Maryam, Maryam anăn kơmai kơ lơkai Maryam nah. Maryam anăn kơmai mơ̆n. Kơ yua Nabi Isa anăn hŏng anei lĕ či ha sa Nabi, či ha gah Rasul kông Allah Subhanahu wa Taala. Čơ̆ng mơ̆ tơ hâo yah hâo. Čơ̆ng mơ̆ng hŏng anei lĕ malaikat yŭ, anei kăn tơ lăm tian Maryam alaihissalam. Anăn nah, tơ anăn kăn đa tiŭ tơ lăm ƀa lâo anei 33 thŭn. Tapi hơtai mơ̆ kơ Allah Subhanahu wa Taala hâo pŏk nao ti ngŏ ngĭ dih Nabi Isa anăn. Anei lĕ kăn tiŭ 33 thŭn. Pê anăn Allah Subhanahu wa Taala pŏk nao ti ngŏ ngĭ. Ƀiă ta gơ̆ gai anei. Pôm tơ hơtih Nabi lĕ, pê lĕ gai akhir zaman Nabi Isa akan hĭ tuan mơ̆ wơ̆. Tuan mơ̆ đăm ƀai ƀơ̆ng rup ƀơ̆ng ruôm umat Islam, tơ đăm ƀai pơčăng hŏng Dajjal. Kông gai thâo mơ̆ anăn nah. Tơ anăn 25 anei ñu Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimal anbiya wal mursalin, či Nabi hơtai pih. Kông Allah Subhanahu wa Taala hâo bơjun mơ̆ nao ti ngŏ manusia. Tơ anăn anei lĕ Nabi Muhammad alaihissalam kăn hâo čơ̆ng tơ ti plai Makkatil Mukarramah, tơ ti thŭn 570 miladi. Hŏng anei lĕ thŭn 570 thŭn anei lĕ thŭn Masihi nah, thŭn miladi nah, yua tơ thŭn 1049 anei yơh. Tơ anăn hŏng anei lĕ kăn mâo kăn anăn 63 thŭn. 63 thŭn mô Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tơt kăt khâu anai lĕ kăt gang hô ta kăt nă tŏ ti sang Nabi, sang Siti Aisyah radhiyallahu anha, tŏ ti Masjid Nabi, tŏ ti Madinatul Munawwarah. Či năn tơ ƀuh lĕ gơ̆ lai hô nă ngă či ƀuh yơh, kơpôt Nabi, nă sơh kơpôt kơ mlai mlai năn tŏ ti sang Nabi Aisyah năn tŏ lĕ pi năn yơh. Pô Nabi năn tŏ lĕ pi sang Nabi Aisyah, sang Siti Aisyah năn yơh. Či năn tơ năn lĕ tŏ lu mơ̆ Nabi anai, anai Allah Subhanahu wa Ta'ala hô khan sơpot tŏ dalam Al-Quran Al-Karim. Tơ Nabi năn, tơ lu kơ, tapi kăn tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô khan kơ kơ kông tơ thâo tŏ lu mơ̆ gang anai yơh. Či năn knŏng čơmnong tŏ lu mơ̆ gang anai, hai mnưng kông hô kitab, hô anai lĕ hô kŭmpi, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pơtuan mơ̆ năn. Či năn tơ ƀuh lĕ nabi kông hô kitab, hô anai lĕ hô kŭmpi, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtuan mơ̆ năn. Năn yơh ti sa ñu Nabi Daud alaihissalam. Tơ Nabi Daud alaihissalam Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pơču kăt nao ti ngŏ kon Bani Israel. Tŏ ti pêl năn. Tơ năn tơ ƀuh lĕ Nabi Daud Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pơtuan kitab ngăn ñu. Ngăn ñu kơ hai thâo. Nabi Daud năn ngăn kitab ngăn kơ. Sa, Az-Zabur. Hô anai lĕ kitab jao Nabi Muhammad ti hô Quran. Tơ năn Nabi Daud alaihissalam kơ anai năn Allah Subhanahu wa Ta'ala kitab Zabur, đăm ƀai Nabi Daud anai mơ̆ mơ̆ ngă či syariat, ƀai umat tŏ ti pêl năn kăt anuwat. Nă. Či năn tơ ƀuh lĕ Nabi Daud năn kăt hơči gang Nabi kông săp siam. Hô anai lĕ pêl kăt ye, kăt săp mơ̆ mă, hô anai lĕ mă klâo kông tŏ čuwĭ ñu mă hô mă tŏm tŏ păng săp Nabi Daud năn. Ñu săp kăt siam năn nă. Tơ năn ti tua gang kông hô kitab năn yơh Nabi Ibrahim alaihissalam. Tơ Nabi Ibrahim Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pơčun kăt nao ti ngŏ kon kăt. Tơ năn Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă či Nabi Ibrahim či imam, či imam samrăp kon Nabi, kon kăt tŏ ti zaman năn. Tơ năn tơ ƀuh lĕ rơhôt ƀiă kon Nabi Ibrahim kơ anai năn ñu pơčăng hŏng Nabi Ibrahim. Ñu či Nabi Ibrahim, hơkĕ kông Nabi Ibrahim pĕ syariat mơ̆ ñu či. Kơ yua kon ñu tŏ kơkuh tŏ sirik. Kơkuh yang ata kơkuh kơ čunih čunih kơ tŏ ti zaman năn. Rơhôt ƀiă ta kon Nabi ñu năn ñu gĭp phen ka đăm ƀai mơ̆ Nabi Ibrahim ñu tăt. Ñu kơ jŏk kơ kơ ƀai mơ̆ Nabi Ibrahim ñu tăt. Tapi ta sa mukjizat Allah Subhanahu wa Ta'ala brei Nabi Ibrahim hô anai lĕ pô brei la pui mơ̆ng kơ anai năn, ñu či lăn wơ̆. Tơ năn ngă brei Nabi Ibrahim năn hô selamat mơ̆ng pui ƀơ̆ng. Tơ năn Nabi Ibrahim năn pô pơčơ̆ng kitab kơ năn pă Nabi Ibrahim, tơ ŏng ŏng, tơ ai lĕ thâo kơ Nabi Ibrahim kitab kơ. Kitab As-Suhuf. Nabi Ibrahim As-Suhuf. Đăm ƀai brei ngă či syariat tŏ ti zaman năn. Năn nă. Tơ năn ti klâo yua, hô anai lĕ Nabi, tơ năn Nabi kông tơ kitab mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala năn yơh Nabi Isa alaihissalam. Či hơgang Rasul kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pơčun kăt nao ti ngŏ kon Bani Israel. Nă. Tơ năn tơ ƀuh lĕ kon Bani Israel bi năn nă, hô anai lĕ tơlâo mơ̆ ñu. Ñu hô anai lĕ ñu prai hukum Allah nă, ñu pơlai halal, ñu nao kơ haram, pơlai haram, ñu nao kơ halal. Tơ năn Isa alaihissalam Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčun kăt mơ̆ hŏng kitab kăt ngăn Nabi, ngăn kitab kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčun năn pă Nabi Isa tơ ngăn ñu kitab Injil. Năn kitab Injil hô anai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ đăm ƀai brei kon Bani Israel bi năn ñu ƀai ñu anuwat, đăm ƀai Allah hơkĕ kông pă ñu pơharam nă, pơhalal. Wơ̆ hơkĕ kông ñu pơhalal lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pă ñu hô anai lĕ ñu nă pơharam hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơhalal pơkơnao kơlam. Tơ năn, hô anai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčun Nabi Isa hŏng kitab Nabi Injil mơ̆ đăm ƀai brei kon Nabi ñu ngă djă hŏng jơlan hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏp tơ năn wơ̆. Či năn ti klâo nă, tơ năn ti pă yua Nabi kơ kông hô kitab mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa. Tơ năn Nabi Musa anai Allah Subhanahu wa Ta'ala hô anai lĕ gơ̆ brei ngăn kơ lĕ Kalimullah. Kalimullah hô anai lĕ gang kông mơyang hŏng pô. Tơ Nabi Isa gang kăt kông Allah Subhanahu wa Ta'ala mơyang hŏng kăt tơl. Nă nă. Ta hơtăm hă tơ pô sĭt tơ wahi mă tui rơyă Jibril, yua Nabi ta Muhammad sĭt tơ pô wahi mă tui rơyă Jibril, đăm ƀai pô wahi mă pă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tơ Nabi Musa anai Allah Subhanahu wa Ta'ala hô anai lĕ mơyang hŏng kăt tơl. Tơ năn hô anai lĕ či sa tơlơi ƀơi či lĕ Nabi Musa či hơgang Nabi kông mulia ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tian tê ƀuh lĕ Nabi Isa Allah Subhanahu wa Taala hâu pơčơng nao ti ngŏ kon. Kon kĕ kon Nabi Musa hâu tơ wa kon kĕ kon Pharaôn. Yua kon Pharaôn bê năn si ta gang kon tao Pharaôn lĕ tao ôm nai tun jea. Ôm nai tun jea. Tê năn Nabi Musa pơčun mă đăm ƀai tơ wa kon Pharaôn, tian gang lĕ kon tŏ, mă lĕ Pharaôn năn đăm ƀai ñu nao jơlan Allah Subhanahu wa Taala wă. Nă. Tian kitab kon Allah Subhanahu wa Taala pơtuăn mă kuai Nabi Musa alaihi salam kitab ñu ngăn ñu At-Taurat. Nă, At-Taurat. Tian tê ƀuh Nabi Musa kon năn tê mukjizat. Hâu năn lĕ găl Rasul sallam tê mukjizat nŏng pih. Tian Nabi Isa hâu mukjizat kơ nă găt ach. Hâu năn lĕ mông kơ nă găt kơ nă tŏng nă, hâu năn lĕ sei nă ƀai čơtua. Ƀai čơtua yua tê thâo lĕ kisoh gơ̆ng Pharaôn tê Nabi Musa. Kon Pharaôn tian tê hăn ñu, ñu tŭ kui čăp Nabi Musa nă. Tơ bê năn Nabi Musa tian gang kon tui Nabi Musa năn, ñu nă tơ lŏng sei asa nă. Pô nă tơ lŏng sei pô thâo kơ ngai pơ nao, kơ tơ đĭ si tơ kon Pharaôn, tian hâu năn lĕ tê hăn ñu kơ mă kơ tơ năn. Tê năn ngai pơ hâu năn Nabi Musa mư̆ mông kơ năn, tŏng ĕh sei nă, năn lĕ ƀai čơtua. Ƀai čơtua tơ bê năn hâu năn lĕ gang kon tui Nabi Isa nă pĕ nao. Pĕ đa hŏ ƀiă tal, hâu năn lĕ ƀai kơ tê, ƀiă tal hơkah kơ năn, kon Pharaôn, ñu mă ti tơ kơ. Pô ñu mă ti tơ nă, mă tơ hăm tơ nă, Allah Subhanahu wa Taala pơgai, ĕ nă ñu mă tŏng kơ wă. Čei năn bê năn hâu năn lĕ kon ñu tơ, mă tai tŏng pih tŏ tơ lăm bê năn. Pô tê ƀuh lĕ mơyăt Pharaôn, tŏ ƀiă kơ gai ni. Tŏ ƀiă kơ gai ni. Pô Pharaôn năn, pô gai ni, năn pô, yua pô tŏ, sơpă lăm Quran lĕ pih mơyăt Pharaôn đăm ƀai jia tơlăl, đăm ƀai jia tăn tê, đăm ƀai pơgai tê, umat hơtai tê ni jia phoh tang lĕ. Gang kon, hâu năn lĕ gang kon ngă sôlăm, tơlăm mă pô pơgai, phăt tơlăm pô pơgai, balasan ñu yua pơ. Pô tui hŏng mơyăt Pharaôn năn kơ, tui gah srao čriu lĕ Pharaôn năn yua pơ, jing mơyăt ñu tŏ ƀiă kơ gai ni. Rasa mơyăt pơ, jing mơyăt kai kai nă pô, hâu năn lĕ pih mô nă pô lĕ hiu kơ ni kơ tê pô mơyăt Pharaôn pơ, jing tŏ ƀiă kơ gai ni. Kơ yua tê ƀuh lĕ ĕh sei nă ñu ƀă. Nă, pô ĕh ƀă nă. Tơ ƀă bê năn hâu năn lĕ bê lĕ mơnuih ñu mta lĕ ĕh sei hâu năn ñu yua ĕh ñu tơmâo lăm kơ năn ñu yua sra tơ lăm năn ñu. Tơ ñu sra hâu năn lĕ thŏm na tiăp đăm kơ, tiăp đăm kơ nă, tiăp đăm bê hăm pil wĭ čĕ sra wă nă. Tê năn hâu bê lĕ gơ̆ pơnĭt să sŏp Pharaôn năn gơ̆ ƀuh lĕ jĭt mbăl ñu tŏ lăm năn. Jĭt sra nă, jĭt ĕh sei nă. Tê năn ñu hâu năn lĕ mơyăt Pharaôn năn ñu ai rasa tŭk ƀiă kơ gai ni. Mơ̆ng hâu năn Allah Subhanahu wa Taala pơgai ñu tŏ ƀiă kơ gai ni. Ñu năn jia sa tơlăl kon, đăm ƀai pih pơ đan tŏng pih kâo mư̆ snăn khi, gang lĕ kon ngă sôlăm, atâo ngă kơ čunih čunih, kon hâu tui syariat Allah Subhanahu wa Taala năn nă. Tian ti lơmơ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimul anbiya wal mursalin. Jia hơgang Nabi kon hơtai gang pih. Hâu năn lĕ hâu Nabi lai krai kơ ôh kơ yua mta kon mơnơ̆ng ñu tơ jia lĕ mta Nabi năn, hơtai mơ̆ng Nabi Muhammad kơ. Nă, nă. Tê năn hâu năn lĕ sĭt ta hâu năn lĕ pô rơmiên kon, ñu hâu phoh tang, ñu hâu kơ ƀơ̆ng jia lĕ hâu mta Nabi lĕ hơtai mơ̆ng Muhammad ôh. Nă, nă kơ yua Nabi Muhammad năn jia hơgang Nabi kon hơtai gang pih kon akhir zaman. Tê Allah Subhanahu wa Taala hâu pơču Nabi, Rasul, tui Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao ti ngŏ manusia tŏng pih. Lăm tŭn yen hâu kăn lĕ, kăn Arab, hâu năn lĕ manusia tŏng pih. Kon Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa Taala pơčun mă mơ̆n. Tian kơmpi kon Allah Subhanahu wa Taala pơgai Nabi Muhammad năn yơh Al-Quran Al-Karim. Kon tê ƀuh, kon tê tŏ ăn wăt gai gai ni. Jing năn tê ƀuh lĕ, ni yơh jia Rasul Rasul, kon tê kitab mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Tian tê Nabi gang kơ, kon gah ulama gah lĕ kơ năn jia Rasul gai. Ni yơh Nabi Nuh alaihi salam. Tê Nabi Nuh năn tê hâu thâo ta kitab kơ năn gang kơ wallahu alam. Kơ năn lĕ, yua ăn khăn tơlăl lĕ ƀơ̆ng jia lĕ Nabi Nuh alaihi salam năn jia hơgang Rasul gai. Kơ yua Allah Subhanahu wa Taala hâu khăn lĕ yua pơ. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyina min ba'di. Nă, năn lĕ tơlăl lĕ ƀơ̆ng jia lĕ Nabi Nuh năn jia hơgang Rasul gai. Kơ năn lĕ tê thâo lĕ ta kitab kơ năn gang kơ ôh. Tê năn tê ƀuh lĕ sơrăp mai Nabi hŏng Rasul lĕ ñu čŏng kơ bi lai. Tê năn tơlăl hâu khăn lĕ Nabi, Tơ Rasul lĕ, hŏng anai lĕ gang kông pia syariat phao, đăm pia manusia anai ñu anuwat. Ñu lĕ Nabi wa, hŏng anai lĕ gang kông anuwat bơnto syariat mơ̆ng Nabi tơlao mai. Anai ñu čŏng kơ mĭn anăn wa anai. Tơ Rasul lĕ, anăn yơh hŏng kitab mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng kơpi. Kông pao čai lĕ, hŏng kông hŏng kam kơ ngă ih pơ kơ ih pơ, hŏng anai lĕ gang anăn či Rasul yơh. Tơ anăn hŏng lĕ Nabi, yua Nabi Harun, yua Nabi kơ hŏng anai lĕ gang kông anuwat syariat bơnto mơ̆ng Nabi tơlao mai. Tơ anăn hŏng anai lĕ gang anăn kơ či hơkăn Rasul lâo. Anăn nă, tơ anăn čŏng kơ mĭn anăn. Tơ anai yơh rơkŏn ti pă mơ̆ng rơkŏn iman kông tơkai či kơ Islam djă či kĭ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khan. Tơ anăn rơkŏn ti lơmơ̆, anăn yơh tơkai kăn him jang mơ̆ng gơ̆ng, al-imanu bil ba'thi. Hŏng anai lĕ tơkai iman či lĕ tơkai akhirat. Či anăn insya Allah, hŏng anai lĕ muhadarah tơkai kơ tơkai kăn him jang mơ̆ng gơ̆ng, rơkŏn ti lơmơ̆, rơkŏn iman ti lơmơ̆ anai yơh, iman hŏng kơ akhirat. Či anăn kơ akhirat anăn tơ ñu mơtê yơh pơm prơtika kơ mơnơ̆ng, tơ kơ akhirat anăn tơ tơkai yă člŏng kăn prơtika kơ mơnơ̆ng, tơ kơ čăt tŭ lĕ kơ akhirat anăn pê lai nao, ba anai, insya Allah tơkai kăn him pơjăn atâo ƀŏ srai mơ̆ng al-imanu bil ba'thi, tơ ti muhadarah tơkai kơ insya Allah. Či anăn lĕ kâo tơai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơ tơkai hŏng pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hơkĭ kông tơkai hŏng čơmnai pê wơlia đăm mă păng mơ̆ng pŭ ilmu, tơ tơlăm masjid tơkai mlam anai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.